Ti Masakbayan. Ti napalabas, nakapungtot ni Roland gapu ta inatapna a binilin ni Elena dagiti annakda a makisarita ken ni Shirley tapno adaywanna daytoy. Gapu iti dayta, pinapanawna ti asawana. Pumanaw koman ni Elena, ngem linapdan ti katuganganna. Idiay opisinada, inawis ni Jake ida ken ni Melba tapno agdisko kalpasan ti trabahoda. Immannugot ngarud daytoy tapno makailiwliwag iti sakit ti nakemna iti asawana. Iti dayta a gundaway, nagpakada a dagus ni Melba gapu ta inawagan ti asawana nga agawid ta adda sangailida. Nagbati ngarud ni Elena a kaduana ni Jake. Ita, gagayyem, denggen ti tuloy ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon, ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Ni Elena daydiay, ay. Asino diay kaduana? Ammok no asino ti kitkitaem, sweetheart. Ti babai iti bangir a lamisaan. Kasla karuprupa ti asawam. Ti awanan bain a babai? Ta adda ditoy nga umin-inum? Oh, sweetheart. Bay-amon ti asawam. Waiter! Boyfriend-na la ketdi ti kaduana. Daydiay, oh. Sinallabayen ti lalaki. Oh, agkanen ti lalaki. Oh, salbag daydiay a lalaki, ah. Oh, makitam, Roland. Boyfriend-na daydiay kunak tumet. Oo, kitaem. Nairut ti panangarakop ti lalaki kenkuana. Gundawayko itan ken ni Elena. Urayek a mapartek iti husto. Kalpasanna, iruarkon ditoy. Arak pay. Agrallayka iti arak. Wen, adu ti arak, Elena. Uminumka latta. Sige laeng. Uminumta. Nabartekkan, Elena. Arak pay. Kayatko pay. Saanen. Umaykan. Rummuartan ditoy. Mapanta idiay dagusko. Oh, Elena. Idi pay la nga aggustoak kenka. Hoy! Lalaki! Ania ti... Tay pay a palpaliiwanka! Hoy, Roland! Agsublika! Daydiay tumet a babai! No apay nga adda ditoy? Ha? Ania ti kayat a sawen ti inaramid ni Roland? Inluganna iti kotsena ti awanan bain nga asawana? Ania ti napasamak ken ni Elena? Ta sinakroymo metten, Roland. Nabartek kadi? Wen, Mama. Ania? Ala, apay a nagbartek? Mala, sikan ti makaammo kenkuana. Ikkatem dayta sandalna, ta sukatem ti kawesna. Mama. Sige, panawankan ditoy siledyo, iho. Sikan ti mangbanios kenkuana. Roland? Nabaniosan ken nasukatakon ti kawesmo. Sige, maturogkan. Ne, ne, ne. Elena, ingguyodnak metten. Roland, uray dinakon ay-ayaten, ay-ayatenka latta. Ha? Roland. Inarakopnak, Elena. Saan a sungsungbatan ni Roland ti cellphone-na. Ha? Ti buisit a lalaki? Ania ti kayat a sawen daytoy? Nangipananna ken ni Elena? Apay a nasken nga aramidenna ti kastoy? Dina pay la ket binaybay-an daydiay a babai. Total, saanna met nga ay-ayaten. Ha? Saan a mabalin nga agawen kaniak ni Elena ni Roland. Balsek ti awanan bain a babai! Nagsapakayo a nagriing, Mama. Addakayo gayam ditoy kusina. Oh, adtoy ti kape, iha. Agkapeka, bayat ta napudot pay. Nasakit ti ulok, Mama. Wen a, ta nabarbartekka nga insangpet ni Roland idi kalman. Intulodnaka ni Roland iti siledyo. Pinanawak idiay tapno masukatanna ti kawesmo ken mabaniosannaka. Maawatak ti isemmo. Mama. Ala, agkapekan, ta mangisaganaak iti armusar. Umaykan, Roland. Nakasaganan ti armusar. Kagiddanmon dagiti ubbing nga agarmusar. Asino diay lalaki a kaduam idi kalman? Kasta unay a panangarakupna kenka, ngem ayos laeng kenka? Ni Jake. Ti katrabahoanmi ken ni Mare Melba. Paggugustom la unay nga ar-arakupen ken agkannaka? Ha? Ay, nabartekak. Diak ammo a kasta ti inaramidna. Kurangna la ikkatennan ti kawesmo. Ania? Apay ngamin nga addaka iti daydiay a lugar? Addaankan iti annak, ngem napanka idiay. Agurayka. Apay kadi a kapungtotnak? Saan kadi a dinakon ay-ayaten? Awan bibiangmo kaniak, ket kastaak met kenka? Awan bibiangmo kaniak, ngem makibiangak latta kenka, gapu ta addaka pay laeng ditoy balayko. Kasta? Ket ti panangar-arakup ken panangag-agekmo kaniak, kalpasan a binaniosannak. Ania ti kayat a sawen daydiay? Asawaka! Ket natural laeng dayta. Ket diak kayat nga ulitem ti inaramidmo, ha? Sika kadi laeng ti adda karbenganna nga agragsak? Ania? Siak, awan kadi karbengak a mangaramid iti kayatko? Iti pakaragsakak? Naragsakak no kaduak ni Jake? Ania? Naragsakka iti denna ti babaim, saan kadi? Pues, kastaak met. Naragsakak no kaduak ni Jake. Isu a dinak pakibiangan. Gapu ta bagim laeng ti pampanunotem. Kangrunaanna, awanen panagayatmo kaniak. Isu a manipud ita, dinak metten pakibiangan iti kayatko nga aramiden iti biagko. Asino diay nangipanaw kenka idiay disco house idi rabii, Elena? Ti asawak. Kunak man no nagsinakayon. Dinanognak ni lakaymo. Diak ammo no apay. Dimo ammo ti gapuna? Nabartekak ngamin. Sige, lipatemon. Pudno kadi a nagsinakayon iti asawam? Wen, nagsinakamin. No kasta, mabalin kadi ti agdaton kenka? Ikarik kenka. Saankanto a pagladingiten. Ania? Bay-annak a mangiparikna iti panagayatko kenka. Kasta kadi, abalayan? Wen, abalayan. Bareng maurnosdanto met laeng ti relasionda. Ay, anian da Roland ken Elena? Ti anakko ti ayan ti biddut, abalayan. Sabagay a. Ay, ket ala, sapay koma ngarud ta agsubli ti sigud a naragsak a relasionda nga agassawa. Mamatiak a kasta, abalayan. Ket dagiti ubbing ngay, abalayan, ayanda? Addadan idiay pagadalan a. Ay, sayang. Nasapsapaak koma tapno naabutak ida. Ala, innakon, abalayan. Ket agyamanak a. Immayak la nangyeg iti nateng. Wen, abalayan. Ket agyamanak. Ta kanayonka a mangyeg iti presko a nateng. Sika gayam dayta, Joel. Apay nga addaka ditoy? Adda la intulodko dita daya a pasahero. Kumustakan, Marjo? Kastoy latta. Nasayaat met. O ania, kumustan dagiti ubbing, Joel? Nasayaatda kano, kuna ni Melba. Gayam, kasangayko inton Sabado. Ket awisenkayo amin. Kasangaymo? Wen, adu ti isaganak. Isu nga awisenkayo. Agraman dagiti ubbing. Kasta metten ti inana, ta kayatko a maam-ammo. Aya? Awagakto ni Melba, ta ibagak dayta kenkuana. Sige, dumar-aykaminto. Ala ngaruden, Marjo. Ta agpasadaak pay. Sige, Joel. Namnamaek ti kaaddamto inton Sabado, ha? Areglado. Wen, Elena, kasangay ni Marjo. Ti tomboy a nangtulong kadakami kadagiti annakmo. Tapno makasaritada ti babai ni lakaymo. Uray siak, imbitado? Kasta ti kunana kaniak itay immawag. Ngem, saan kadi nga idiay ti ayan ti babai ni Roland? Wen, agkaarrubada a mismo. Ngem, awan ti nasken a pagbutngam. Ken maysa, saan a sika ti agbasbasol. No di ket ni lakaymo ken ti babaina. Mare. Saankan nga agpangadua. Dumar-aytayo kadagiti annakmo. Ha? Kitaem ti nakatugaw iti asideg, Mare. Ha? Ni lakaymo. Umaynakan sa met sukonen. Imposible. Ken adda met kotsek. Elena, Melba, awisenkayo nga agisnak. Intay meriendan. Mabisbisinakon. Elena, umaykan. Agawidtan. Uy, agawidkayo kanon, Mare. Inkan. Sige, Jake. Intayo agmerienda. Uray siak. Mabisinak met. Sige, intayon. Usarentayo ti kotsek. Okay, intay. Umaykan! Ipatanna! Ha? Mabiit laeng. Dinak agkan. Ikabilko laeng ti seatbelt mo. Adayta. Naisimpakon ti seatbelt mo. Adda met kotsek. Ngem apay a sukonennak pay laeng? Gapu ta ammok a sumurotka manen iti daydiay a lalaki. Ni Jake? Ania koma ti dakesna? Katrabahoak ni Jake. Dikan sumanao. Diak kayat a mangngeg ti maipapan kenkuana. Sinukonmo ni Elena, Roland? Wen, Mama. Apay? Nasken kadi pay la a damagenyo dayta, Mama? Saan kadi a kayatmo a pumanaw ni Elena ditoy balay? Saan itan. Nagbaliw ti panunotko. Ania ti kayat a sawen dayta, iho? Ay. Sabagay, ad-adda a pumimpintas ni Elena. Sayang met no agtinnag iti sabali a lalaki. Mama. Iho, nagasatka gapu ta isu ti asawam. Ammom kadi, ay-ayatennaka unay ni Elena. Isu a pangngaasim, iho. Dimo koman saktan ti riknana, ta amangan no agbabawikanto iti udina. Mama. Napintas ti asawam. Awan makunak kenkuana. Kangrunaanna, adda annakyo a nasisingpet ken manakem. Ket uray isuda, masaksakatanda gapu ta nagbabaika. Mami, apay kadi nga addakayo pay laeng ditoy terasa? Ania ti ar-aramidenyo ditoy terasa, Mami? Agpapaanginak laeng, anakko. Ala, inkay ket maturogan. Sumarunoakton. Mami, kayatyo kadi ti gatas? Ta yalaankayo? Wenno, ania kadi ti kayatmo nga inumen? Kabayatan ti panagpapaanginyo, Mami. Okay-ak laeng, anakko. Ala, inkay ket maturogan. Sige, Mami. Intan, Cindy. Good night, Mami. Good night, Mami. Good night, anakko. Ay. Agpaanginak biit. Sakbay nga innak maturog. Elena. Ha? Ur-urayennak kadi nga umay ditoy terasa? Ania? Apay koma nga urayenka? Innak man laengen maturog. Oh, ti takiakko. Elena, ay-ayatennak kadi pay laeng? Ay-ayatennak kadi pay laeng, Elena? Uray nagbabaika, uray nasaem ti marikriknak iti kaunggak, uray kayatnakon nga isina, ngem aklonek nga ay-ayatenka latta. Pakawanennak. Dika agdanag. Saanka nasaktan. Ikkannak iti gundaway tapno maipaneknekko ti panagbabawik. Roland. Pakawanennak koma, Elena. Wen, Tyrone, nakitak da Daddy ken Mami idi napanak imminum idiay kusina. Sinakroy ni Daddy ni Mami. Ha? Wen, ket simrekda iti sigud a siledda. Nakitam? Wen, saanak a nagpadlaw a. Naglemmengak ngamin. Diak kayat a masingak ida. Ayos! Nagkinnaawatanda met laengen. Ayos! Agkinnaawatan ngatan da Roland ken Elena. Gagayyem, diyo liwayan a denggen ti paggibusan ti serietayo ita a lawas a napauluan, Relasyon. Ditoy dramatayo, Ti Masakbayan. Insurat ken iti direksion ni Virgie Paclay. Musika ken computer recording technician, Dante Martinez. Isagsagut kadakayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540. Ken daytoy nga estasion, agyamankami iti inkay panangtarabay.